Horoscope Balance du 14 juillet 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Il y aura des hauts et aussi des bas dans votre vie de couple. Pour vous rapprocher de l'autre, des discussions riches et animées. Pour vous en éloigner, une tendance aux soupçons et à la jalousie que vous soufflera Neptune. Pour l'instant, les célibataires n'auront guère le temps de penser au flir. À moins qu'une sympathie avec un nouveau collègue ne se développe au restaurant de l'entreprise ou près de la machine à café, ne vous fasse changer d'avis. Horoscope Argent. Vous bénéficierez d'une certaine chance financière ou à tout le moins, vous n'aurez pas de difficultés pécuniaires à redouter. Mais méfiez-vous de l'influence de Saturne. Essayez de garder quelques économies sur votre compte en banque. Cela vous rendra service bientôt. Horoscope Santé. Avec cette ambiance astrale, la journée sera très bonne pour les sports et pour les activités en extérieur. Si l'on dispute un match ou s'il y a des épreuves quelconques près de chez vous, allez-y, de préférence en compagnie de quelques amis. Cela vous fera beaucoup de bien, notamment en vous changeant les idées et en vous renforçant le moral. Horoscope Travail. Votre vie professionnelle se déroulera sans anicroche, mais sans grand changement non plus. En revanche, vous fourmillerez de projets pour l'avenir et trouverez sans doute des appuis qui vous permettront de bientôt les concrétiser. Mercure en aspect favorable réveillera votre ambition et vous aidera à faire les bons choix. Horoscope Famille. Ne vous montrez pas trop exigeant avec vos proches. À force de vous voir mécontent, ils vont finir par se révolter ou par développer un complexe d'infériorité injustifié. Soyez particulièrement vigilant avec vos enfants. Ils auront besoin de vos encouragements plutôt que de vos critiques, de votre confiance plutôt que d'une autorité rigide. Horoscope vie sociale. Les influx uraniens organiseront autour des natifs concernés une ambiance de tension, de complication, de dramatisation qui nécessitera beaucoup de vigilance et de prudence dans les engagements en raison d'une tendance excessive à la colère et à des paroles malheureuses. Prenez pour votre devise ce vieux proverbe japonais : ce que tu veux dire, dis-le demain.